Nipisatsuaannut akigititassamut isumaqatigiittoqarnissaa pitsaanerusumillu akeqartitsinissaq angoqqullugit Sisimiuni Nuummilu aalisartut isummaminnik nittarsaaqataallutik ullaaq ingerlaaqatigiittut KNR-imit malinnaaffigaagut. Nunarsuarmi akigissaartut Kalaallit Nunaanni sivisunnut uku. Qaffasinnarpoq perusuppoq. Arnat futsalimi pissartanngorniunnerat ippassaq naammassineqartoq pillugu Qanoruup naalernerani aamma takusaqarfigissavarput. Nipisatsuaannut akigititassamut isumaqatigiittoqarnissaa pitsaanerusumillu akeqartitsinissaq angoqqullugit Sisimiuni aalisartut isummaminnik nittarsaaqataallutik ullaaq ingerlaaqatigiipput. Umiatsiaararsortullu aningaasarsiorniarnerat ukiup aallartinneraniilli ilungersunarsimavoq. Sisimiuni aalisartorpaalussuit ilaasa ilaquttatik ilagalugit qalulerivigisartakkamik silataani katersuuteriarlutik allagartarsualisarlutik mikrofonilerlutillu Royal Greenlandip suliffissuata tungaanut ingerlaaqatigiipput. Akit pillugit isumaqatigiittoqartariaqarpoq. Nipisatsuaat 1400 tonsit ukioq manna tulaanneqarsinnaapput, taakkuli affaat, tassa 700 tonsit, kisiisa Royal Greenlandi pisiarisinnaallugit suliffeqarfissuaq aprilip arfernganni nalunaarpoq. Pisassiissutillu affaannai kisiisa pisiarissallugit aalajangernera naammaginngilluinnavipparput. Aalisartut piniartullu kattuffiat KNAPK suliffeqarfissuarlu Royal Greenland aki pillugit suli isumaqatigiissuteqanngillat, nipisaallu suaannik tulaassuineq aprilip aallaqqaataanili aallartereertussaagaluarpoq. Aalisartut atsiortoqartinnagu aallartikkumanngitsut nalunngilara. Soorunami taanna allaqqunneqarsinnaanngilaq annaasaqassaagut, kisianni kattuffiup angorusutaa aalisartut aamma tapersersorpaat atsioqatigiittoqaqqaarlugu. Isertitaqarniarnerlumi ukiup aallartinneraniit ajornakusoorsimaqaaq sikuunerujussuaq pissutigalugu aallarsinnaasannginnamik. Ukioq ajorluinnaqqissaarpoq angalaniarnerput. Imatut oqarluaannaraanni uninngaannavippugut. Una umiarsualiviup tapaava ajornartorsiutaasorujussuugami umiarsuit pulasaraluarput, kisianni aserorterneqarneq ajorami taanna uagutsinnut assorsuaq ilungersunarpoq. Sumilluunniit isertitaqarani taamatut malunniuttorujorujussuunikuuvoq. Siku ajornartorsiutaanngikkaluarpat qilalugarniarneq siusinnerusukkulli ingerlattussaagaluarpaat, aatsaalli tallimanngormat avalannissaminnut periarfissaqarnerulerput. Januarimili qilalukkeqalertaraluarpugut sikuuallaanngikkaangat. Marsilli naalluinnalernerat tikillugu sikuuvoq umiarsualiviup paava anillaffissaanani. Arlaqartulli aallarusulluinnaramik marsip naalernerani misiliipput. Anillanniapiloornikuuvugut ilai sarpiiartiterlutik ilai kiariminnik ajutoortut. Nipisat suaannik aalisartut tulaassuissagunik maanna piumasaraat akit pitsaasut tunuliaqutaasariaqartut, tamannalu ullumikkut isummaminnik nittarsaasinerminnut tunngavigaat. Oqartoqarneratut ila nunarsuarmi akigissaartut Kalaallit Nunaanni sivisunnut uku. Ila taanna paasiuminaatsittarpara uanga. Royal Greenlandip tunisassiornermut pisortaa Lars Nielsen aprilip arfernganni Royal Greenlandip nittartagaani ilaatigut ima issuarneqarpoq. Suaat annertuallaat uninngasuutigilernissaat pinaveersaartuartariaqarparput. Uninngasuuteqarpallaarutta akit apparsinnaapput. Tamannalu naggataagut ukiup tulliani suannik tigooqqaasinnaannginnitsinnik kinguneqarsinnaavoq, Lars Nielsen Royal Greenlandip nittartagaanut oqarpoq. Sammisamiiginnassaagut. Nuummi aalisartut nipisat suaannut akigitinniarneqartoq naammaginagu illoqarfiit pingaarnersaanni aamma akerliussutsimik takutitsipput. Nuummi aalisartut KNAPK-milu ilaasortat ullumi akerliussutsimik takutitsimmata malinnaavigaagut. Akerliussutsimik takutitsisussat maani KNAPK-p allaffeqarfiata silataani ullaap tungaani naapipput. Tassanngaanniillu Royal Greenlandip tungaanut ingerlaaqatigiipput allagartarsuarnik tigummiarlutik. Inuiaqatigiit pigisaanni suliffeqarfimmi Air Greenlandimi, Royal Greenlandimi akisussaasut tamarmik tusaatissaannik apuussivigiartorlugit maanngarpugut. Royal Greenlandip nipisatsuaanut kiilumut 22 koruuneqartitserusuppoq. Tamannali aalisartunik KNAPK-miillu akikippallaarsorineqarpoq. Taannaannaanngilarli. Royal Greenlandip nipisatsuaat 700 tonsit pisiarisinnaallugit nalunaarnikuuvoq. Pisassiissutit 1400 tonsiugaluartut isumaqatigiinngissutaasut Royal Greenlandip silataani KNAPK-p siulittaasuata ima nassuiarpai. Isumaqatiginniutissat arlariipput. Siullermik oqaatigilara TAC annertussusaa pisassat qaffannikuupput. Taakkulu annertussusaat tamakkipajoorlugit tunisinnaagutsigu soorunami aamma aki appasinnerusoq pissarsiarinnissagutsigu taanna akuersaarsinnaavarput. Kisianni annikinneruppata aamma aki pitsaanerusoq annertunerusoq piumasarissuarput pissutigalugu pissarsiaqaatigineqartussaammata aamma sinerissatsinni aalisartuninngaanniit. Taakkulu pingaarutilerujussuupput arnarlunniarnermi inuutissarsiutip ukiup kaajallallugu uninngapajoorsimasup aallariarnerani akissanik katersiffiusarneq. Isumaqatigiinniarnerit ingerlaqqissasut Royal Greenlandimit ullumi oqaatigineqarpoq. Tassa ippassaq unnukkut isumaqatigiissutigaarput isumaqatigiinniarnerit ingerlaqqissasut. Tassa taanna ullaaq aamma nalunaarutigaarput allakkatigut. Royal Greenlandilu nipisatsuaanik tigooraalernissartik piareersimaffigineqarpaat. Tassa uagut pisinissamut piareersimajuarpugut. Taanna aamma nalunaarutiginikuuarput. Massakkut nalunaarutit malillugit aalisartut sinniisaat taavalu fabrikkip sinniisaat isumaqatigiittussaammat Naalakkersuisunut saaffiginnissallutik tassa massakkut aalisarneq aallartissinnaasut. Taannaana tassa massakkut utaqqigipput, uagut piareersimavugut. Royal Greenlandimit Inatsisartut tungaanut ingerlaaqatigiillutik aallarput. Inatsisartullu silataani Jørgen inuusuttup pissutsit ima nassuiarpai. Atukkagut akitsoraluttuinnarput peqqutigalugu taakku akit appasigaagut. Taamaammat ima oqartariaqarpoq qaffasinnermut perusuppugut. Aalisartullu ilaat akinik isumaqatigiittoqannginnera inuussutissarsiuteqarniarnerminut akornutaanerarpaa. Massakkummi sila atoruminaraluaqisoq allatut ajornartumik qassutini suli nunap qaavaniitippai. Akuersaaruminaatsittorujussuuara taamatut isumaqatigiittoqarsinnaannginnera aalisartuulluni uagutsinnut soorlu inuuniarnitsinnut assut akornutaavoq. Allatullu ajornartumik tassa massakkut aalisarnerput unitsillugu sila nuanneraluaqisoq, atoruminaraluaqisoq uninngasariaqarpugut. Selskabit inuiaqatigiit pigisarivaat. Siumut Inuit Ataqatigiillu naalakkersuisooqatigiilermata Inatsisartuni Naleqqakkut Demokraatit Atassullu ilagalugit illuatungiliuttunngorpoq. Demokraatilli Atassullu aamma Naleqqamik suleqateqarumanngillat. Taamaalilluni Naleqqap Inatsisartuni ilaasortaatitai sisamat tassaalerput arlaannaataluunniit ilagerusunngisai. Jens Napaattuullu Naleqqami politikkikkut oqaaseqartartuusup tamanna nassuerutigaa. Illuatungiliuttut borgerligiusut imminnut mattupput. Partiitut uagut tamanna susinnaanngilarput, Jens Napaattooq KNR-imut taama oqarpoq. Imalu Atassutip siulittaasua oqarpoq: Takoreerparput Naleraq suliniuteqarmat uagut naaperiaaffigisinnaanngilluinnakkatsinnik assersuutigalugu naalagaaffinngortitsinissamik tapersersuisuunngilagut. Aqqalu Jeremiassen taama Naleqqakkunnik peqateqarusunnginnertik ilaatigut nassuiaatigaa. Kommuneqarfik Sermersuumi partiit suleqatigiit pingasuugaluaramik marluinnanngorput. Demokraatit peqataaffiginngisaannik Inuit Ataqatigiit Nalerarlu 2025 tungaanut suleqatigiinnissaminnik isumaqatigiissuteqarlutik ippassaq atsioqatigiipput. Ittoqqortoormiini inissanik aserfallatsaaliillunilu sanaartornissaq kommunimi aalisarnermi, piniarnermi takornarialerinermillu siuarsaanissat Nuummilu inissialiortiternissanut pilersaarutit piviusunngortinneqarnissaat atsioqatigiissutigineqarput. Kommuneqarfik Sermersuumi Inuit Ataqatigiit aamma Naleraq aalajangersimapput Demokraatit peqatiginagit suleqatigiinnertik ingerlateqqinniarlugu. Borgmesterimut tatiginninngitsunik suleqateqarnissartik akuerisinnaannginnamikku. Inuit Ataqatigiit Nalerarlu 2025 tungaanut suleqatiginissaminnik ippassaq isumaqatigiissuteqarmata borgmesteri Charlotte Ludvigsen Naleqqameersorlu Ken Madsen atsioqatigiipput. Borgmesteri Charlotte Ludvigsen naammagisimaaginnippoq. Isumaqatigiissut nutaaq atsiukkatsinnut iluarusimaarinnittorujussuuvugut aamma takutikkamiuk ukiut pingasut tullerni politikkikkut siunnerfigisimasagut taakkua tamatta pingaartillugit suleqatigiikkusuttugut innuttaasugut pillugit. Taamaattumik neriulluarnartorujussuuvoq una isumaqatigiissut. Borgmesterili siunissamut isumalluarneqarpoq. Soorunami ataqqivarput Demokraatikkut uani suleqatigiunnaaratsigit. Kisianni taamaakkaluartoq neriuppunga kommunalbestyrelsimi partiit tamatta innuttaasugut pillugu suleqatigiissinnaajumaartugut. Kommuneqarfik Sermersuumi suleqatigiinnissamut isumaqatigiissut siorna atsiorneqartoq allannguuteqarpallaarsimanngitsoq borgmesteri Charlotte Ludvigsenip aamma erseqqissaatigaa. Tassa una qinigaaffik aallartimmat isumaqatigiissut atsiugarput taanna taannaaginnarpoq kisianni ilaqqinnikuuarput eqqarsaatigalugu aalisartut piniartut nunalerinermut tunngatillugu atugassarititaat pitsaanerusarnerorusullutigit aammalu Ittoqqortoormiuni inissiat aserfallassimaqisut taarsersorneqarnissaannut aamma isumaqatigiissimalluta. Kommuneqarfik Sermersuumi Charlotte Ludvigsen borgmesteriutillugu Demokraatit suleqatigiinnermi nammineerlutik peqataarusussimanngitsut kommunalbestyrelsimi Demokraatit gruppianni siulittaasoq Justus Hansen oqarpoq. Taassuma erseqqissaatigaa kommunalbestyrelsimi Inuit Ataqatigiimmik Naleqqamillu suleqateqarnertik ajunngitsumik ingerlasimagaluartoq. Borgmesterilli Charlotte Ludvigsenip coronamut akiuussusersuisoqarnerani utaqqisut qarsutiinnarlugit siorna akiuussusertinnera inissianullu tunngasunut suliaq pissutaallutik Demokraatit suleqataajunnaarnerarput. Vi har ikke tillid til Charlotte Ludvigsen. Charlotte Ludvigsenimut tatiginninngilagut, partiimulli Inuit Ataqatigiinnut tatiginnippugut. Suleqatigiinnerup pitsaasumik ingerlanneqartup ukiuni pingasuni Naleraq peqatigalugu ingerlatiinnarnissaa kissaatigisimagaluarparput. I 3 år fremadrettet som Naleraq. Kommuneqarfik Sermersuup kommunalbestyrelsiani ilaasortat 19-iusut akornanni IA Nalerarlu aqqanilinnik ilaasortaatitaqarput. Corona Shanghaimit tuniluummat illoqarfissuarmi 26 millioninik innuttaqartumi killilersuutit sukannersut marsip 28-aniilli atuutsinneqarput. Shanghaimi coronartunut napparsimaviugallartunik hunnorujunit amerlanerusunik pilersitsisoqarpoq. Coronartullu siniffigisinnaassaat 160.000-it aamma pilersinneqarlutik. Coronamillu tunillatsissimasut 26.000-it arfininngormat paasineqarput, amerlanerpaartaallu coronamik napparsimanerminnik ersiuteqanngitsut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Innuttaasut angerlarsimaffimminni mattuteqqanerminni nerisassanik pisariaqartitaminnillu allanik amigaateqarnertik maalaarutigaat. Angerlarsimaffinnilu mattuteqqasut nerisassaqartinniarlugit pajuttugassanik poortuisut assini ukunani takusinnaavasi. Shanghaip immikkoortortaani assigiinngitsuni ulluni 14-ini coronartoqarsimanngippat killilersuutit sukannersut atorunnaarsinneqartassasut oqartussat arfininngormat paasissutissiipput. Frankrigimi kina præsidentinngussanersoq pissangatigineqarpoq. Frankrigimi præsidentimut qineqqusaarnermi franskeq arnaq sukataaqaluni qineqqusaartoq Marine Le Pen ippassaq sapaammi siullermeertumik taasisoqarnerani 23 procentinik taaneqarpoq. Lors de ce premier tour, les Français ont manifestement tenu à arbitrer. Franskillu præsidentiat qineqqusaaqqittoq Emmanuel Macron 27 procentimik taaneqarluni. Taakku arlaat præsidentimut qinigaajumaartussaq aprilip 24-ani qinersisoqarpat paasinarsissaaq. Ukiut tallimat matuma siornatigut Frankrigimi præsidentimut qinersinermi Macron Le Penilu aamma unammipput. Taamanilu Macron 66 procentinik taaneqarluni ajugaavoq. Qaammatip ataatsip matuma siorna eqqoriarneqaraluarpoq Macron qinigaaqqikkumaartoq. Ippassarli taasinerup siulliup ersersippaa Le Penip qinersisai amerliartortut Macronilu angujartuaaraa. Tuluit Nunaata ministeriunera Boris Johnsonip Ukrainemut tapersersuinini takutinniarlugu Ukrainep illoqarfiisa pingaarnersaanut Kievimut tikeraarpoq. Скажіть, що ми вдячні будемо до кінця свого життя. He said more than thank you. Дякую. Aajukulu Johnson aamma Ukrainep præsidentia Volodymyr Zelensky illoqarfimmi pisuttuartut. Tuluit Nunaata Ukraine aningaasatigut sakkutigullu qanoq ikiorsinnaaneraa ilaatigut oqaloqatigiissutigaat. Timersornermullu. Ilulissat Timersortarfiani arnani inersimasuni arsaalluni futsalimik pissartanngorniunneq iligiit arfinillit peqataaffigisaat ippassaq naammassineqarpoq. Arsallammattullu toqqarneqartoq Inga Thomassen Upernavimmiunut peqataasoq Aappilattumi nunaqarfimmeersoq immikkut maluginiarneqarpoq. Aappilattormiu Upernavimmiunut peqataangaartoq Inga Thomassen UB-83-imeersoq immikkuullarivissumik ukioq manna nuannequtaaqaaq. Taannalu unammersuarnermi kalaallit arsaattartut kattuffianniit malinnaajartortumit aamma maluginiarneqarpoq. Takunngitsoorneqarsinnaanngilaq taanna ukioq manna arsallammattoqqagaasut Inga Thomassen. Pissanganartumik arlaannik iliuuseqartuaannapajuppoq arsaq paarigaangami. Taamaammat maluginiarnarpoq. Arnat unammersuartuni iligiit peqataasut tassaapput Upernavimmiit UB-83, Uummannamiit UB-68, Ilulissaniit I-69 aamma N-48, Nuummeersullu NUK aamma B-67. Unammersuarnermi akersuutillammattut toqqagaavoq Karoline Malakiassen UB-68-imeersoq, arsalerillammattullu Laila Platou NUK. Pissartanngorpullu NUK Nuummeersut, toonngorlutik I-69 Ilulissaneersut, trenngorlutillu UB-68 Uummannameersut. Pissartanngorniutivittullu siornamit siuariarsimasut KAK-mit malinnaasup nalilerpaa. Ukioq manna takutitsilluartutut unammilluartutullu nalilerusuppakka. Imatut siumut isimmigaaginnarluni unammineq pinngilaq, kisiannili artoriusissan taktikkit atornerullugit holdi tamarmik unammipput. Ilaasa malunnarnerusumik atorpaat, ilaasa malunnannginnerusumik. Tunniussamaartigassaq arlaannik iliuuseqartut, taava ilai takinerusunik, utaqqimaarnerusunik toriuseqartut. Taamaammat nuannertorujuupput aamma isiginnaarlugu unammineq. Assa! Aalisartoq piniartorlu. Aappilattormiu. Nunatsinni futsalimik pissartanngorniunnermi ukioq manna iligiittut tassa arsarluarnerpaatut taaneqarput Christine Inunnguaq Nielsen I-69 måliini, Inger Thomassen UB-83, Annika Christiansen I-69, Emma Ellehauge B-67 aamma Victoria Plak NUK. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassiissutigerusutagut, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Aqagumut silassamik ilimasaarut saqqummiunneqareeriarpat marriorneq pillugu aallakaatitassiaq isiginnaarsinnaavat. Unnussiorluarisi.